Aku bukan puyuh, bisa gosip puyuh, dengan enak. ayah boye. Aku bukan Puyuh, bisa gosip puyuh, kalau bersampo. ayah boye. Aku bukan Puyuh, bisa gosip puyuh, dengan enak. ayah boye. Aku bukan Puyuh, bisa gosip kalau bersampo. ayah boye. Mbak, pesan apa? Burung puyuh. Udah lah. Kenapa kaki dia tuh? Dah patah ni. Kesiannya dia. Korang tahu? Burung puyuh. Tu burung apa tu? Burung puyuh. Man, burung apa tu, Man? Burung puyuh. Oh. Mungkin sang fajar dan sayap-sayap burung. Puyuh, Mungkin sang fajar dan sayap-sayap burung. puyuh, Mungkin sang fajar dan sayap-sayap burung. puyuh, Mungkin sang fajar dan sayap-sayap burung. puyuh. Tu burung apa? Burung puyuh lah tu atas tu. Tu burung apa tu? Burung apa? Burung puyuh. Burung puyuh. Burung puyuh duduk kat mana? Tu burung apa tu? Burung puyuh. Burung apa tu? Burung puyuh. Man, burung apa tu, Man? Burung puyuh. Dah. Hmm.